Manipur ge oina NRC chanahangani haiba political party amasung mirep tai koi saugatsi haibagi campaign ngasi Imphal gi Kwairaman Kaithal da hodokre. STDCM gi khongjang ama oina Maheshwar ga unaduna ST status asi fanghannaba kari thaudang lawgani haina taksinkhre Maheshwar na demand asi fangnaba hanba laitana hotna thigani haide. Angang singdamak thabak ama tawge hairabadi angang singa tana phomthoi haiba si hek kawbakum tawri haina social welfare director ngangum utamna phongdorakle. Amasung Islam lining chatpasingi Idul Fitr na lakpada Governor Anushya Uke, Chief Minister N. Biren yaw na laingaki Minister Singh, tongan ba lubsing na yaipapaw zelpi na rakli.